Хӑйӗн ачине хушма пӗлӳ парас текенсене патшалӑх пулӑшать, кашни вӗренекене сертификат параҫҫӗ. Кӑҫал вӑл 2000 тенкӗпе танлашать. Кашни ачан хушма пӗлӳ илме май пур. Ку енӗпе халӗ «Навигатор» портал пулӑшать. Унта ашшӗ-амӑшӗ хушма пӗлӳ паракан учрежденисене ҫитмесӗрех ачисене вӑл е ку кружока ҫырӑнтарма пултарать. Кашни ачан ашшӗ-амӑшӗ, законлӑ представителӗсем Чӑваш Республикин хушма пӗлӳ паракан «Навигатор» сайтӗнче ачасем ҫинчен хушса ҫыраҫҫӗ. Регистрироваться тунӑ хыҫҫӑн кашни атте-анне хӑйӗн юратнӑ ачине пӗр е темиҫе суйласа илнӗ пӗрлешӗве вӗренме яма пултарать. Унтан вара ачана килӗшнӗ уйрӑма суйласа илсе заявка ямалла. Организаци представителӗ 3-5 кун хушшинче ачана йышӑнма май пурри ҫинчен йышӑну тытать. Законлӑ представитель заявка статусне улӑштарни ҫинчен системӑллӑ хыпар илет. Ун хыҫҫӑн вара атте-анне пухӑвне чӗнсе каласа ӑнлантараҫҫӗ. Ачасем вара тин занятисене расписанине пӑхӑнса ҫӳреме тытӑнаҫҫӗ. Заявленисене ҫырма видеоурок та пулӑшать. Ӑна «Навигатор» порталта вырнаҫтарнӑ. «Кванториум» техника паркне Наталья Семенова тахҫанах суйласа илнӗ. Кунта ачасене вӗрентнишӗн халӗ ҫемьен пӗр пус та тӳлеме кирлӗ мар. Ман ача пӗрремӗш ҫул мар ӗнтӗ «Кванториумра» вӗренет. Ӑна питӗ килӗшет. Килӗшеҫ педагогсем, килӗшеҫ кунти аудиторисем. Питӗ хитре, питӗ ҫутӑ, лайӑх, ӑшӑ, тирпейлӗ. Ҫак «Кванториума» эпир «Навигатор» 21 урлӑ ҫырӑннӑ. Вӑл пирӗншӗн тӳлевсӗр. Ҫакӑ пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑшу. Сертификат ача 18 ҫул тултаричченех вӑйра пулӗ. Вӑл хушма пӗлӳ илме пулӑшакан электронлӑ документ. Укҫана унтан куҫарса илме пулмасть. 2000 тенкӗпе вӑл е ку кружокшӑн кӑна тӳлеме юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.